Esaki ta un competencia di berdad hopi hopi grandi mes. Mi ta kere no solamente e importancia ta pa emocionante di un bon base di nan techniek, nan condicion tur esena, pero tambe e parti cu nan ta bay drenta den un stadium unda cu 7000 atleta ta participa, anto pa maak mee y controla nan emocion, nan miedo, nan angst, tur esena. Mi ta kere ta un experiencia hopi bon y nos a presteer hopi bon. Nos a sali level 1 a sali di 4 lugar, level 2 a sali di 2 lugar como grupo, level 3 a sali di 5 lugar y level 4 a sali di 4 lugar. Mi ta kere door cu nos tin 29 atleta a bay, y e sistema di nan a crash un par di biaha, nos no por hou bij cu tur e conteo nan, pero mi sa nos tin varios medaya di oro, varios medaya di plata, brons, nos no haya brons, mi no ta. Pero si, practicamente tur mucha den nivel a haya un premio. Nos na Para Gymnastics nos no ta forsa e mucha pa demostra nos cu nan por. E tin cu ta un ambiente unda mucha mes sinti cu e tin cu demostra su mes, pasobra al final di dia, ora cu subi mat, ora cu subi balance beam, of ora cu haci su competencia, ta e cu elemento. Dus a nos tambe apoya di lo mihor posibel, psicologicamente, fisicamente, mentalmente tambe, pero al final di dia nos tin cu make sure pa e mucha nan cu have fun. Kiermen e no ta make sense cu mucha nan cu bay un competencia asina grandi y no ta have fun. Definitely, pa mi ainda no mi kier pidi of ja, mi kier bisa un danki hopi grandi ouders nan. Y semper mi lo kier bisa esey. Sin nan input, sin nan dedicacion, sin nan esfuerso tras di esaki, mucha nan no por yega na unda nan ta. Dus hopi hopi danki na ouders di Para Gymnastics. Tambe nos kier bisa danki na best coach ever, Yandy Urquiola. E ta un di e miho of awoki na Orlando, e ta e miho club di gymnastics, ta produciendo atleta nan top top. Y nos tin un bon relacion cu ne. El a letterlijk bin den competencia aki, bin cu nos, loop mee cu nos, duna nos tips, sigui treino, sigui yuda nos. Dus, si, na tur ouders nan y best coach ever, hopi danki.